Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енри больницӑсенче коронавируспа кӗрешме 609 вырӑн пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ те пандеми вӑхӑтӗнче вирус ҫаклатнӑ пациентсене йышӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен кунти вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пациентсене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Тӗрӗс диагностика ирттерме компьютер томографийӗ те, ытти хатӗрсем те пур кунта. Пурӗ центрта 90 вырӑн пӑхса хунӑ, чылайӑшне кислородпа тивӗҫтернӗ. Ӳпкене искусственнӑй вентиляципе тивӗҫтермелли медицина хатӗрӗсене те кунта вырнаҫтарнӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче йывӑр пациентсем валли 17 вырӑн пулӗ. Пурте искусствӑллӑ аппаратпа сывламалли хатӗрпе хатӗрленнӗ эпир. Кунта йывӑр пациентсене йышӑнма хатӗр. Пирӗн каждый палатӑра видеокамера сӑнавӗсем лартса панӑ. Постра ларнӑ чухне эпир пациентсене пурне те куратпӑр. Вӗсен давленийӗсене, пульсӗсене тӗп постра сӑнаса тӑма та пулать. Ҫапла палатӑра мӗн пулса иртни пӗтӗмпех компьютер мониторӗ ҫине тухать. Ытти чирлисене пӗр е икӗ вырӑнлӑ пӳлӗмсене вырнаҫтарӗҫ. Пациентсене меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ вӗсенче. Каждый кровать умӗнче пирӗн пациентсем валли пур пульт, кнопка управления. Пациент хӑй кнопкӑсене пусса тума пултарать хӑйне мӗнле кирлӗ условисем. Унсӑр пуҫне ятарлӑ кнопка урлӑ тухтӑрсене чӗнме пулать. Кунта холодильник, телевизор, душ тата туалет. Ҫапла вара кашни палатӑрах. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа тухтӑрсемпе ытти медицина ӗҫченӗсем те вахта мелӗпе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Вӗсем валли те ӗҫ хыҫҫӑн канма пӳлӗмсем хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.